ama baba kiman jon ase na, enika najani kena ATM booth la tu moi bi first time enika face kuri ase. Aro alak khan bi enika kuri ase koi kena moi channel, YouTube channel khan te bi saise, news khan te bi kun bi enika. Hello, welcome back to my channel. Aji tu moi ami khan Naga manu karne awareness video ani ase. To morom pra skip na kuri kena sai dibi aro sai kena thaka manu khan morom pra ekjon pra ekjon sathi khan lo dibi share kuri kena etu pongchai dibi de koi kena apni khan ke request kuri ase. To etu ki ase koise koile to ami khan Nagaland te etu ATM booth te kinika kuri kena manu khan pra scam kurise etu la video ase. To ami khan laga kokai bhai didi bhoni khan aro baba ama khan ke happen na kura age te pra etu morom pra sob manu aware rakhibo karne etu video tu pongchai di kena sob ke hoshi rakhibole dibi de koi kena apni khan ke request kuri ase. To thik ase, video tu sai kena bhal lagise koile tu comments bi kuribi aro share bi kuri dibi de aro subscribe bi kuri dibi koi kena apni khan ke request kuri ase. To thik hai, video sai sabi, moi etia upload kuri dibo. Moi hospital te jabole thakise, case lagi kena thaka karne moi etu DDSC stadium la opposite ATM booth te moi gusi kena 3000 lagia karne moi gusi kena ola tu tai duijon dikhise niki, to ahi kena moi lot ahi kena approach kurise, "Dada, moi bi ATM ana nai, to ATM nathaka karne amni ke online te dibo paisa tu, aru moi ke cash tu dibi," koise. Moi bi hospital pra manu pra phone kuri thaka karne phone tu moi la hat te thaki kena moi bi busy thakise. Aru tahan pra moi ke mata karne joldi joldi jabole moi bi bhabna kura karne iman tai la chehra bi bhal pra bi sa nai. Ena hoi kena to cash tu ulaise aru tai payment moi la QR code tu payment kuribole time te to tai la net tu bhal nai koise, net tu kiba hoi kena ase koise. Moi la nam bi tai la screen te QR code scan kura time te moi la nam bi ulai kena dekhaise tai la screen te. To bhal hobo koi kena moi bi bisas ase. To hat te paisa thaka tu tai dibo napara karne moi la ATM tu aru gusai di kena moi la paisa tu aru 3000 ulaise. Tai karne 3000, moi karne 3000 koi kena moi la hat te 3000 rakhise. To last te tai la internet tu bhal na hoi kena thaka karne moi la hotspot bi mangise. Hotspot bi mangi kena connect kuribole try kurise. Last te hobo napare, tai la ekta sathi tu bahar te, ATM la bahar te thaki kena ase to. Tai ke mati kena, "Amu, moi ke rukhibi na, ekbar dada ke hudi ase to," koi kena tai ena koi thakise. To tai la connect hoi jaise neki, internet tu hoise koi kena, aru QR code dekhabi koi kena scan kurise. Etu PhonePe cholaise tai. Successful hoi kena dekhaise. Moi bi taratari hoa karne tai ke paisa dia logot moi la phone tu pocket, cash dia logot moi la phone tu pocket te thaka karne moi bi check kura nai. Credit hoise koi kena bi moi sa nai. Etu karne moi jai jaise. Etia bi aha nai. Etu moi bhabna kura tu moi la paisa tu jaise, wapas pabole bi moi expect kura nai. Hoile bi ajikali scam bisi hoi kena ase alag alag te. To moi tu humanity la ground te ekjon ekjon local manu ase koi kena modot kuribo koi kena moi bi modot kuri ase. Enika hobo koi kena bi moi bi expect bi kura nai. To moi la tu hoise, hoile bi moi nishina jawan khan ajikali technology jana khan bi scam kuribo pari kena thakise koile moi bhabna te tu hoile ama baba kiman jon ase na enika najani kena ATM booth la tu moi bi first time enika face kuri ase. Aru alak khan bi enika kuri ase koi kena moi channel, YouTube channel khan te bi saise, news khan te bi kun bi enika dikha nai. Etu karne ama baba khan nohoile kunba alak khan bi scam hobo koi kena apni khan ke approach kuri kena ase. Etu first time hua nai koa ase, alak khan bi ase koise, hoile bi news channel khan tu kun pra bi approach kura nai neki. Tahan tu police khan tu hoile saile bi enika case tu ahile bi mohan public pra tu najane. Tahan tu etu first time nohoi koa ase.